Hello everyone, welcome back to Nuer Online TV channel. This is Chang Kuoth, and today I am reading a story about Ethiopian National Defense Forces and the South Sudan People Defense Forces. Ɛn gua̱a̱th ɛn banɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ ni da̱ŋ rɛw ɛnɔ, kɛ duɔl ɛn ci kɛn ɛ duɔl kä Pagak, jɛn go̱o̱r mɔn wä bä nyuak a yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Banɛ mɛn daanɛ ca dulɛ kɛn bi kɔn liŋ, duɔ̱ɔ̱p daanɛ ci kɛn yath piny thi̱n rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee lɛr ɛmɛ dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ, cäŋ kä 24 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔk mɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ. Senior military commander kä Ethiopia National Defense Forces kiɛ dec Ethiopia kɛnɛ South Sudan People Defense Forces kiɛ dec South Sudan min te piny Kiir Mayardit. Cikɛ duɔl kɛ kui̱ security kä kiɛ ga̱ŋ keth. Ɛn duɔl ɛmɔ duɔl kɛ jɛ kä border kä Pagak kä Maiwut County, Upper Nile State, kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk mëë ca̱ŋ ëë mëë ca kuak buny ca kɛ wä gɛt ɛ SSPDF nikä border gua̱thdan ɛn ti kumɛ buny tëë thi̱n. Ɛnɔ, gua̱th ëë ci SSPDF cikɛ nyieny kɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn jɔw banɛ kuɛnɛ da̱a̱ ta̱a̱dan cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ ɛ rɛy duɔl kɛn ɛmɔ. Kɛn cikɛ duɔl ɛn ɣöö ba key ba jɛ gaŋ adi. Cikɛ ruac kɛ ta̱a̱ security kä kam border Ethiopia kɛnɛ border duŋ South Sudan. Ci kumɛ Ethiopia ci kɛn rɔ liŋ kɛ kumɛ duŋ South Sudan ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ci kɛn dia̱a̱bi kä border duŋ Ethiopia ce̱tkɛ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk mëë ca̱ŋɛ. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö nɔmɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ, ko̱n ɛmɛ la thil mal kä kam border tin kɔn ni ti naathin, la ka penɛ lo̱ bi mal bɛ thil. So ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn kuɛn kä ci kɛn mat piny ɛn ɣöö mëë col ɛ lan mëë ca̱ŋ ɛ duer. Ɛn täämɛ, bikɛ lät kɛɛl kɛ kum Ethiopia kɛnɛ kum South Sudan. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ dee kum Ethiopia kɛnɛ kum South Sudan dee a te mal kä jɛ. Ɛ rɛy ruac ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca guic kɛ jɛ. Ca guic ɛn ko̱r ëëdan ɛ cɔɔd ɛ la̱a̱t mi kɔn kä kumɛ duŋ South Sudan kɛnɛ kumɛ, la kumɛ da̱ŋ rɛw, kumɛ IO mɛnɛ piny Doctor Riek Machar kɛnɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ëë gak kɛn kɛ jɛ mɛ bi ko̱r kulɛ nööŋɛ, ɛ ben security bɛ jɛ wä nööŋ rɛy wec kä border duŋ Pagak. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca order ca jɛ thop ɛn ɣöö ba kumɛ SPLA-IO ba jɛ yik woc kä border duŋ Ethiopia. Mëë ci kumɛ jɛ guic ɛn ɣöö ba kum Ethiopia ba jɛ joc gua̱a̱th ëë ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn thi̱n. Cu kɛn go̱r ɛn ɣöö kɛn territory ni diaal ɛ wänɛ kä Burɛ Biey kɛn gua̱th diaal a ti ba kumɛ IO ba yik ba yɛ dhil woc thi̱n ɛ ca go̱r ɛn ɣöö ba kɛ nɛn. So nɛmɛ ɛ mi cɔɔd ɛ la̱a̱t ɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn ko̱r kɛn ɛn tuɔɔk. Mi jɛ ko̱r yɛ bɛ tuɔɔk ɔ, ci kɛ duën rial kɛn ɣöö ba yik woc ni kɛ ɛn kumɛ duŋ SPLA-IO. Mɛ mɔ ci ko̱r mi yi tuɔɔk kä border kɛ ji̱ IO thiek kɛn kɛ border. Ɛnɔnɔ. Ɛn border dan ti kɛ thi̱n thiek kɛ lo̱ŋ kɛ Pagak kɛ jɛn kubri Pagak ti ko̱r te thi̱n nɔnɛ. Mëë ci ji̱ SSPDF ci kɛn cu go̱r nɔ bikɛ kumɛ IO bi kɛn joc. Ɛnɔ, cu kɛn kɛ cu yuan mac nikɛ yɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kɛ mac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci ko̱r ci rɔmɔ. Gua̱a̱th dan ca kɛ jɔɔc jɔk nɛnɛ. Cu kɛn cu bi rɛy ni jɛ, kiɛ ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ ben, jakä ɣöö bikɛ cop kä Pagak ala kubri Pagak kɛ ɣöö thiek kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wanɛ mɔ mëë ci tuɔɔk ɛnɔ, kɛ ɣöö ci dee cikɛ naath ben jiäkni wi̱i̱ ni kä Pagak. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ku kumɛ duŋ Ethiopia ala federal government cu kulɛ jiɛɛn. Ɛnɔ cu kɛn kulɛ kä border jiök ɛn ëë tɔn ɣöö lɛk rɔ̱dun jɔk cua loc ni kɛ dey. Kɛ lo̱kdiɛn kɔ dee kɛ dey dee kɛn kɛ loc ɛnɔnɔ cu kɛn ɛ go̱r nɔ bikɛ rɔ̱diɛn woc kä border cu kulɛ wä gua̱a̱ jac kuer gäŋ kɛn kɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ bä. Jiɛn ɛ kulɛ tekɛ ɣöö ba kumɛ duŋ Kuer Gɛŋ, ala Kuer Gɛŋ Warada. Kuer Gɛŋ Warada jɛn ɛ wec kɛl mi di̱i̱t kä piny Gambɛl. Cu kuäärɛ cu kulɛ wä ram dan la governor. Mi cɛ wä ɛnɔ kiɛ dee kɔn cɔl commissioner ɛnɔ kiɛ administrator. Cu kuäärɛ cu wä, mi cu kuäärɛ cɛ wä, alo wëë dee ni wëë kɛ guil ɛn wi̱n mi kɔ la kuäär la jiɛn la na lil wiak guili. Cɛ tekɛ dɔw kɛl mi ca yɔt mi ci cuuc bän gua̱th dan jiɛn ɛ thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ. Cɛ kuäär lar ɛ cɛ jɛ bɛr. Ɛn ɛmɔ ca gui̱ny jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci kumɛ mi la kumɛ Ethiopia. Ɛ cɛ wä ko̱r ɛ ŋu mi wëë mi wa raan yɛn wa jɛ bɛr kɛ jɛ kä kuäär yɛn kä kuäär tëëkɛ border kä dee bikɛ naap jek wi̱i̱ kubri kɛn ɛmɔ cu rual cu jɛ nöŋ gua̱th ëëdan. So jɛn ɛ kul tekɛ ruany diaal tin nɛn kɔn kɛ. Ɛn tämɛ mëë ci na bath kä border, ci kumɛ duŋ Ethiopia kɛnɛ kumɛ South Sudan ɛnɔ. A yɔni guic ɛn ɣöö bikɛ duɔl. So duɔl yɛn ɛ jɛn kul tekɛ duɔl nɛn yɛn ɛmɛ gua̱th ɛmɛn ɣöö ci kɛn agree kɛ ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n. Kä border duŋ Pagak kɛ thilɛ ko̱r mi bi rɔɔd nyɔk. Cikɛ agree ni ɣöö mi tëëkɛ ko̱r ba tɛr ca bi tɛr kä border bi ko̱r diɛn lɛk jɔk. So jɛn jɔwdan ɛn go̱r dee nyuak yɛ kɛl kɛ jɛn lɛr dan ɛn ca nɔŋ gua̱th ɛmɛ. Ɛn ban nyɔk jɛ murɛ diɛn bia te mal. Bye bye.